E adesso che succede? Eh, il solito problema Fammi scendere Ci penso io Scusi signor vigile Un imbecille ha occupato il posto per l'handicap Sì, sì, arrivo Eh, certe persone se ne fregano della vita degli altri Eh, vuol dirlo forte Che faccio? Eh, gli metto le ganasce Scusi signor vigile